Rasta. Yemane abantu ungizwe ewe siyavuma arongo amarasta okanye ke ngoku what happened to Africa for Africans. Anti ke ngoku ubona kutheni beyixutha ngoShaka Ilembo ngizwe ke yonke lonto le iyaphi imikhonto namahawu yintoni ngakungathi kuliwa noZwide noNantsika noGudunkomo yonke lanto yabo yaseNantsikeni. Hayi mani mabangayixuthi ngoShaka Ilembe mabangawaxothi ngoShaka Ilembe amarasta makuxothwe kahle umuntu akhutshwe ekhantrini hayini tyhini uShaka Ilembe mosingokulo uShaka Ilembe ngosilo tyhini Africa